Kaisa chikonsa chini chwng chubakha. Chwng saimano chini oro Tokchoya onchol, chini Churasikok under o kwlaio. Oroni borok rok belai kheno obab obijog tongo, ang khnakha. Aboni bagwi teibo chwng saimano chini o somoio belai jora hamya, chini corona virus wngwi tongo. Chini Tripura rajyo bo haino barima simi barwi tongo, belai kirima singsa. Abo bagwi kam kaj rok manthokya. Abono uansugwi tini ang kichisa yapharkha. Chini prai 100 family. A jaga chwng mairung rikha, thok rikha, tei dal, piyaj, tei alu, tei obo hai khe chwng soyabin, obo hai khe chwng kisa bakha, tei mask rok kisa bakha. Obono chini kaisa awareness program. Tei ang bono sai rohorkha je o jorao jottono sap sutra khe tongna wngthung. Chini chwrai rok besibak chini yak rok kaham khe sapan bai, aborok chwng bono sakha. Abo chwng kirimani obono, tabuk omo second strain chwng tongo, strain wngwi tongo. Teibo rugi serious chwng khwnao. Abo wngwi chwng wngya khon sana swkang chwng prevention is better than cure. Chwng borokno ma sanai, borok tongmung chamung jate poriskar porichonno khe tongna bagwi, tei social distance narwgwi tongna bagwi chwng bono sakha. Ang kha tabuk omo chini first step, chwng thinango teibo khainai. Ang already order rijak, mairung rok ang oro sajak, teibo chwng mairung rok mankha khe chwng teibo baknai. O bagwi ang jottono no ma sao bono, o jora jottono chwng thansa khe ma tonglainai, hamjak ma tonglainai, je kwrwi rokno chwng ma chubanai, o bai khe chwng samung kaham khaikha khe ang kha kao jonogon chwngno hamjaknai. Boni bagwi chini samung obo chikonsa tini chwng cheng rikha, bwskang salo teibo chwng samung khlainai, je chwng mansak o uansugwino tini chwng oro Tulasikok area o, oro chini Tokchaya onchol, chini party IPFT hoite chwng kisa manwi rok chwngno buino bakha. Hambai.